Hi, this is Anant Vidhat, and you are watching Bollywood Hangama. If you will look nice, then I will look nice. If I will look nice, then you can look nice. That's what Salman Khan told Anand Sharma. You know him as Govind, the world famous naam to यही आजकल चल रहा है market में, from Sultan. He's with us right now on Bollywood Hangama. Anand, huge pleasure to have you on Bollywood Hangama first of all. Thanks a lot, Ram. And congratulations on the huge response to Sultan, and I think it's like it's got more than 180 crores in 5 days, which is like unprecedented, unheard of. So how do you respond to this statement of Salman Khan? If you will look nice, then I will look nice. If I will look nice, then you can look nice. You know, I was telling you shortly, and that last night in Kolkata we were discussing with a few people that Salman is, I think, one of the very few actors who's absolutely secure actually, and he lets actors around him flourish like anything. Just तरीके से the way you flourish in the movie, and it is outstanding. Many a times we don't see that sort of chemistry between actors, but here he's letting you just have many lines which crackle up people like anything. Yeah, that is very, very true. And when you're working with such a big star and such a big actor, you know, it is very, it can actually overwhelm you. But he was so generous, and his generosity is like beyond words. And this thing which he said was like on the very first day, or I think in the very first few days of shooting, he said कि, you know, the way he said कि तुम अच्छे लगोगे तो मैं अच्छा लगूंगा, मैं अच्छा लगूंगा तो तुम अच्छे लगोगे. And it just eases you so much, and from there on the sailing becomes very smooth. And this is something which is, and not only this, there is so much to learn from him. The way he conducts himself, the way he has his composure with so many injuries during the shoot, but still he had his persistence, you know, going on, and it is amazing. And the control over his craft is amazing. So there is a lot to learn from him as an actor, as a person. It has been just an amazing journey. So yeah, I'm very thankful and overjoyed to be, you know. All right, you know, I've seen the Sultan twice. I can talk about your scenes like in detail actually, but I don't know how much time we will be having right now. But still, if we start with your first introductory scene when you are at the bus stop, and you've seen the movie, and you were telling me how the reactions were. I've seen the movie, and I've seen reactions the way it is. People just crack up when you're just interacting with the gentleman over there. You were telling me that it was important to have a good introductory scene as far as any actor is concerned, and you had that wonderful introductory scene as well. Yeah, it was important because this character had the responsibility of telling the story of Sultan to Akash Oberoi's character. And then he tells him that, you know, he's a simple man, and you need to, you know, go through the heart to convince him rather than just offer him some business deal. And a person who's telling you the story of the entire movie, or, you know, of the main character of the film, right, he needs to be somebody. So even in his small world, he's of some kind of authority, that somebody is asking him for a ticket, you know, and somebody is asking, "Kya re Govind bhai, ye kar sakte hain, nahi kar sakte?" And he has some authority in his small world, but he's of some importance or of some relevance. And now this man is telling you this story that, yes, I am the friend of Sultan, and now I tell you about Sultan. So people take you seriously. If here somebody is just randomly walking and you just tap him and you say that you are friend, well, yes, I am his friend, listen to his story, it will never work. So the credit goes to the director, and he's the writer also. So he had this thing, and not only for the character of Govind. I think in Sultan, every character, you know, even Akash Oberoi's character, he's the catalyst. If Akash Oberoi's life did not have those challenges, Sultan's story will never get complete. No, absolutely. I think it's a very nicely written story. In fact, Anand, we'll have a request from you that during the course of the interview, if you can just pepper it with your dialogues, because you look so sophisticated and you're speaking such fluent English, and but people are still in that mode that Haryanvi, the way you've made it world famous. So if you can start with that introductory please dialogue if possible. Yeah. So that introduction is that, you know, that chap is, मैंने उनसे कहा, मैंने कहा यार तुम पहले से बोलो कि यार एक पास चाहिए. तो उसका है कि अरे भाई कदे तेरा पास चल है, कदे तेरा स्टाफ चल है, हमारे दोनों को नहीं पास, बाई पास पकड़ ले. So this was, and then he comes and then he says कि अरे गोविंद भाई ये पीछे नहीं है इसके पास. बोले किसके पास नहीं है पीछे? बोले इस पे पीछे नहीं है. बोले क्यों हो गया था? तो then he starts murmuring. बोले मैं समझ गया.
बोले रहा भाई इसकी क्या टिकट काटेगा, इसकी तो पहले कटी धरी सा टिकट है। एंड देन व्हेन ही गोज देन ही सेज कि रा भाई ध्यान तो बैठा लिए इसने, यो बिखर जाएगा किसी भी मोड़ पे, उल्टा हमारी आपत तो लेनी है। सो दिस इज एक्चुअली इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात, द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग इज दैट आई हैव हर्ड दीज पीपल टॉकिंग एंड व्हेन इवन दे आर वेरी सिंसियरली, लाइक गोविंद्स कैरेक्टर इज नॉट कॉन्डिसेंडिंग फॉर दैट ओल्ड मैन, ही इज वेरी कंसर्न्ड, बट द वे ही सेज कि ध्यान रखिए इसका यो बिखर जाएगा। That's how Haryanvis people talk actually. That's how they do. It's not that जैसे even the way Salman says that छोरी निकाल दे. So it's like that. That's how they talk actually. It's not condescending. People who are not accustomed to that language or whatever, they may have certain reservations, but that's how the people talk. Now that this entire dish antenna thing that you are having, and you're telling that old guy is telling you that fashion TV है कि ना है, आप उनको च्यवनप्राश के बारे में बोलते हैं। सो इफ यू लाइक टू टॉक अबाउट दैट पर्टिकुलर सीन इफ पॉसिबल। वो पहले जब हम वो कर रहे थे तो हम सोच रहे थे कि क्या इसमें ये ताऊ जो हैं वो फैशन टीवी की मांग कर रहे हैं, तो ऐसी क्या चीज़ बोली जाए, तो जो चीज़ें इससे डायरेक्ट ताल्लुक़ रखती हैं विद योर पोटेंसी एंड विद योर हीट, तो हम ये सोच रहे थे कि उन शब्दों का या उन टैबलेट्स का या उन चीज़ों का डायरेक्ट नाम ना लेके ऐसी क्या चीज़ बोली जाए। तब ये आया कि च्यवनप्राश ज़्यादा हो रहा है, ताऊ दिखे है, ठंडा जल पियो शीतलता आएगी, या शीतल जल पियो ठंडक आएगी। तो वो एक्चुअली क्या है कि कई बार कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो थोड़ी सी इमेज बना देती हैं, तो व्हेन द मोमेंट यू से च्यवनप्राश, तो हो सकता है किसी को ऐसी, हम उम्मीद करते हैं कि किसी को शायद वो चम्मच घुमाते हुए च्यवनप्राश में दिख जाए आदमी ना, कि च्यवनप्राश खाने वाला ताऊ ये कर रहा है, तो वो इस तरीके से वो एक लाइन आई थी। ओके, now this entire कहीं ना कहीं एक जिस तरीके का एक एहसास होता है that as I was telling you as well that you are a trained actor and it shows as well in terms of the effortlessness with which the entire your dialogues are flowing. Could you before we move forward, could you tell us something about your acting background and where all you've taken the training from, because it's a very interesting journey that you've had. Well, I'm from Delhi, so I used to do theatre in Delhi, but before that in my school days I used to do a lot of dramas and a lot of I used to go on stage during assembly and all. So I was very interested in doing this, and I think after 10th standard I actually told my parents officially that I need to be an actor. So they were very supportive. So then in NSD they have a theatre in education group which is for for kids below 16. So I did that workshop. Then I was with TIE for another 6 months. They call it Saturday Club. They used to call it. I don't know what's happening now. I was a part of Saturday Club for 6 months. Post my 12th standard, I joined Kirudimil College, and it is very renowned for its theatre society, the Players. So that is what I did there. And post Players, I went to Grotowski Institute to Poland, and then I did my training over there. And I believe you also done some training in Kerala as well. Yeah, it was a part of the people over there in Poland. They actually told me, my teacher, like Rena Merecka, she said that you're an actor from India, so you must know something which is essentially and culturally and very rooted to India. So you'll not believe, but in Poland, in that institute, there are a lot of people from Poland who come to India to learn Kalari, which is a martial art form. And they really go for yoga and hatha yoga and everything. So I went to Kerala to learn Kalari Payattu northern style, and I also got training in Natya Shastra by my teacher Etamanur Kannan. He's a Kathakali actor. He's a very renowned Kathakali actor. So he actually just brushed me through Natya Shastra and gave me few basic exercises. And then I went back to my teachers in Europe, and we were touring. We went to Italy, and then I started assisting my teacher. And then we went to I went to Tisch, to America, New York. So my whole journey with my teachers were quite amazing, and it was a big learning thing for me. Absolutely. When you say that you've had, like, say in your college, at the same time after that you went to Poland. And interestingly, Nasir Saab has done a workshop in that institute in Poland, and he has written about that in his biography as well, autobiography. Then you went to Kerala, and I believe for 3 years you were trained. This entire thing of Europe and Kerala,
This entire thing took me around 3 years. And like it also included, because when I came back, I with the help of a friend, I did a solo performance on the archetype of Raman, which was called Vijay Dashmi. That solo performance was done in Delhi, and then one performance was done in FTI Pune. And post that performance of FTI, I came to Mumbai for good then, and then I started looking for. This was mid 2011, yeah. 2011. Mid 2011 I came. Since then it's been like 5 years, and now Sultan is happening. What is the importance of patience for any actor? Because say taking training in say college, at the same time after that going to Poland, Kerala, and you've spoken about New York and other places, and 4 or 5 years the entire struggle has been there. You've done 2 films in the interim. You've done Mardani, and you've done Gunde as well. But this is the big break that has taken everyone note of you. How important is the patience for any actor? For an actor, I think every time you are on stage, or you are waiting for the shot to be taken, or you are waiting in the shoot, or you are waiting for that particular opportunity, I think patience is, I think, essential, very essential. In any form, for that matter, anybody who is pursuing any sort of form which has basic fundamentals, the first thing which you learn, or first thing which you have to learn, is patience. Even in martial arts or any sort of form, yoga or anything, the first thing is that you should be very centered, which we say as actors. We say that you need to be centered, focused and patient. So वो होना तो बहुत ज़रूरी है. And अगर नहीं भी, because what I know of my experience is that I was very impatient in the beginning. I don't think that I've met anybody who's, in my experience, I was very impatient. But this form taught me patience. And then you get to know that patience is very, very essential. Now let's come back to a few of the scenes which I think have become like memorable right now. When Anushka tells Salman that you're a shit guy, and Salman is very happy with the entire thing, and then you come with the dictionary. I'm sure that you've seen the reactions, the way it happens in, in theatre. So you like to talk about that particular scene, and if you can just say a few lines from that scene in person. Yeah, that scene on paper in itself was very funny. And he calls he's saying shit guy, वो कहता bro, राज सुल्तान, बोले इधर हूँ, वो जाता है, बोला भाई यो से हिंदी टू इंग्लिश टू हिंदी शब्दकोश डिक्शनरी. सो शब्दकोश बड़ा ज़रूरी शब्द था यहाँ, शब्दकोश डिक्शनरी. और मैंने पता लगा लिया है कि शिट गाय का क्या मतलब हो गया. बोले क्या मतलब हो गया. बोला भाई शिट का मतलब हो गया है टट्टी, और गाय का मतलब हो गया है लड़का. पूरी बात का अनुवाद है टट्टी लड़का. तो ये जो चीज़ थी, तो अब इसको हम सीधा भी बोल सकते, लेकिन वो ये था कि भाई नहीं, उसको अब इत्मीनान से आप पूरा समझाएंगे कि शिट गाय का क्या मतलब हो. That's what it is. The way that laid back manner in which you see the dialogues is something which is a USP actually. Yeah. That कहीं ना कहीं वो, जैसे मैंने effortlessness के बारे में आपसे बात करी, that it seems like very flowing, like बहुत ही अपने terms and condition में जैसे नदी बह रही है. And then there are serious dialogues as well where people are taking note of it, that हिमालय पर्वत वाला जो आप जिस तरीके से बोलते हैं, आप सुल्तान को समझ ही ना पाए, वो भी अपने आप में एक, आई थिंक उसका भी बहुत इम्पैक्ट होता है कहीं ना कहीं. कुछ उसके बारे में बोलना चाहेंगे आप? हिमालय पर्वत वाला. नहीं सर, वो सीन बहुत इंपॉर्टेंट था. दैट सीन वाज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड जनरली व्हाट हैपेंस इज कि मजाक के सीन या ये जो मज़ेदार सीन्स होते हैं जो हमें मज़ा दिलाते हैं, ये सीन 2 भी हो सकते हैं, 4 भी हो सकते हैं, 6 भी हो सकते हैं, 1 भी हो सकता है, क्योंकि ये सीन्स आपकी कहानी को अब और आगे नहीं बढ़ा रहे हैं. लेकिन इफ़ यू सी द कोर, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग विच गोविंद डज टू दिस स्क्रीन प्ले is that he becomes a person who introduces you to Sultan, especially Akash Oberoi. And that is the scene where he वो हमने किया था कि he tells the entire story कि क्या हुआ 6 महीने मैंने बात नहीं की उससे, मैं रास्ता बदल लेता था, वो आता था, तो फिर दादी गुजर गई, अब्बा भी चले गए, अकेला पड़ गया जी ये. एंड देन ही लुक्स एट हिम एंड ही सेज कि आप अच्छे लगे मुझे, इसलिए आपको एक बात बताता हूँ, आप इसको ऑफर दोगे ना, ये नहीं मानेगा, पर इसका दिल छू लिया ना आपने, तो ये हिमालय पर्वत पे चढ़ जाएगा फटाफट. जस्ट टू टेल हिम कि गो थ्रू द रूट ऑफ हार्ट,
बिकॉज ये आदमी सरल है, यू नो, एंड वी वांटेड टू हैव दैट थिंग, यू नो, अली वांटेड दिस कि ये जो एक सिंपल टन कैरेक्टर होता है, एकदम सिंपल है हरियाणा के, बेसिक बात, वो चीज़ एक अंडरलाइन होना और ये सारी चीज़ आना, वो बड़ा इंपॉर्टेंट सीन है, क्योंकि ग्रेविटी या कोर जो है इस कैरेक्टर का वो इस सीन में या उन सीन्स में है जहाँ पर ये एंड में सुल्तान के पीछे खड़ा हुआ है। बाकी तो दोस्तों यारों में जो हमारी मस्ती चलती है तो कभी एक किस्सा, कभी दो किस्सा, कभी 10 किस्से ख़त्म नहीं होते, लेकिन वो मोमेंट जब आपको वाकई में उसके लिए टेस्ट देना है या वाकई में आपको वहाँ खरा उतरना है दोस्ती पे, यू नो, द मोमेंट जहाँ पर आपको बड़ी सीरियसली एक बात कन्वे करनी है, क्योंकि वहाँ पर अगर मस्ती हो जाएगी तो गड़बड़ हो जाएगी। इनफैक्ट एक जिस तरीके से आप ब्रो कहते हैं, क्या है कि दैट इवन इफ यू आर फ्रॉम से रूरल इंडिया, बट वहाँ पर भी ब्रो कहा जाता है, यू नो, इट मोर फॉर द इंटायर that is एक status symbol के point of view से that I know English and I know the English slangs and all those things. और ये cool है, और ये cool चीज़ है, हाँ, ये cool चीज़ है। तो bro आप जिस तरीके से कहते हैं, and it flows very naturally once again. You know that entire bro element which is coming along, and even Salman says bro to you as well. Okay, now apart from that जैसे बहुत सी चीज़ें इनफैक्ट आपके किरदार में सामने आती हैं कि that the entire understanding that you are having with Salman is something which comes across wonderfully. ऐसा लगता है कि बहुत टाइम से आप लोग एक दूसरे को जानते हैं कहीं ना कहीं, and that entire kite element कि वो पतंग पकड़ने वाला जो आप जिस तरीके से आप इवन रणदीप को आप बताते हैं, that's something very interesting. You like to talk about that? नहीं, वो एक्चुअली अली का पॉइंट था जिसके अंदर डायरेक्टर एंड द स्टोरी वांटेड दैट गोविंद को वापस लाना है। सो गोविंद को वापस लाने के लिए दैट काइट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। सो व्हेन ही इज़ रनिंग एंड यू नो, फिर वो जब काइट देखता है सुल्तान का कैरेक्टर, देन ही सेज गोविंद, मतलब इट इज़ ऑल्सो टू से कि यार आप अगर उसको वैसे देखें तो एक किरदार है जो कि एक एलियन जगह पर गया है, जो दूर है अपनी जगह से, एंड ही सेज कि अगर मुझे अपनी वही बॉडी मेमोरी वापस चाहिए तो मुझे शायद वो पुराना कोई एक दोस्त या पुराना एक एलिमेंट मुझे चाहिए, एंड गोविंद आएगा तो ये हो जाएगा। तो वो उस तरीके से आपको एक उस कैरेक्टर को वापस लाने का एक पॉइंट था वो, कि जिस पॉइंट पे वो कैरेक्टर जस्ट कम्स बैक अगेन एंड यू नो स्टैंड्स बाय हिज फ्रेंड। Even your reactions are very interesting. That when he is not able to say jump and all, जिस तरीके से आपका disappointment होता है, वो भी I think बहुत interesting था. You've said in an interview that my character has a responsibility. He has to tell Sultan's story. Normally, roles of the hero's friends are not written so well in Hindi films. I was not sure at first, but I'm glad I did the role. Now, when I'm offered a routine hero's friend's role, I can always argue. I've played Salman's friend. How can I play anyone else's friend? हाँ सर, ये एक्चुअली बात थोड़ी मजाक में कह दी थी मैंने। मतलब ये एक है कि अब अगर आपको कोई एक ना करना हो, मान लीजिए टिपिकल कोट एंड कोट यूनी डायमेंशनल दोस्त का रोल अगर कोई ऑफर करता है, या तो आपके पास ये पतली गली से निकल जाने का एक एलिबाय है। ये मैंने उस सेंस में कहा था, वो शायद पता नहीं वो, लेकिन वो करेक्ट है, बोला तो है ही है मैंने, बट उसका जो सुर है वो ये है कि आपको अब अगर ना करना हो तो आप पतली गली से निकल सकते हैं। क्या कि सर मैं तो सलमान सर का दोस्त बन चुका हूँ, अब सर ये तो मुश्किल पड़ेगा। लेकिन ये जेनेरिक किसी भी दोस्त के रोल या उसके लिए नहीं है। रोल में कुछ होना चाहिए, मतलब वो स्क्रीन प्ले में इफ़ द कैरेक्टर इज़ नॉट कंट्रीब्यूटिंग टू द स्क्रीन प्ले, either the character should be an obstacle in the screenplay or he should assist the main cause, assist for the main cause. उसका कुछ एक की होना चाहिए। आप मतलब ऐसे हम लोगों को याद है, जैसे बहुत छोटा कैरेक्टर, मैं एग्जांपल्स में बहुत इस्तेमाल किया है मैंने, कई एक आध कास्टिंग डायरेक्टर्स भी जब पूछा था तो आई सेड आई अंडरस्टैंड दैट यू कांट गिव मी यू नो माई इम्पॉर्टेंट रोल राइट नाउ, यू नो, बट शान फिल्म के अंदर पसंद है मुझे, तो शान फिल्म के अंदर बच्चन साहब भी हैं, शशि कपूर हैं, बड़े बड़े स्टार्स हैं, तो आप उसमें से कुछ नहीं दे सकते, आई अंडरस्टैंड। बट अब्दुल नाम का एक कैरेक्टर था, उसका इंट्रोडक्शन सीन नहीं है, उसका इंट्रोडक्शन सॉन्ग है। वो 3 सीन, हाँ 3 सीन के लिए वो कैरेक्टर, दैट कैरेक्टर आई एम टॉकिंग अबाउट द कैरेक्टर। बट वो कैरेक्टर इम्पॉर्टेंट है बिकॉज उस कैरेक्टर के लिए वो कह रहा है, उसके बाद अमिताभ बच्चन साहब उसकी डेथ के बाद जाकर वहाँ मार पिटाई मचा देते हैं। बहुत छोटा रोल है, लेकिन वो इम्पोर्टेंट कितना है, ये राइटिंग का मतलब जो हम फैन हैं इस तरह की फिल्म्स की, और सो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज दैट
until and unless you have something to do with the screenplay, फिर 6 सीन हो 8 सीन हो 10 सीन हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता. You should contribute in some way to the screenplay and you should be critical. चाहे 1-2 सीन के लिए ही हो, चाहे वो इतना ही छोटा हो कि अच्छा मैं आपको एक खबर देता हूँ या मैं आपको यहाँ असिस्ट करता हूँ या एक की है मेरे पास. इट इज़ लाइक दैट आई हैव अ की, छोटी सी की है छोटे से ताले की, लेकिन ये खुलेगी नहीं तो ये बात आगे नहीं बढ़ेगी. That's I think very good approach actually. That's a wonderful approach. Have you been getting feelers or offers since the time the movie has released? नहीं अभी हाँ, it's too early. अभी film release हुई, but I'm hoping. I'm hoping that good characters come my way. I'm hoping कि वो जो एक पूरी जद्दोजहद होती है कि आपको कम से कम पहले तो यही मालूम चल पाए कि एक अच्छे रोल के लिए कोई कुछ ढूंढ रहा है, किसी एक्टर को ढूंढा जा रहा है, या क्योंकि ज़्यादातर इफ़ यू सी जद्दोजहद सारी इसी में निकल जाती है कि अच्छा ऐसा कोई रोल था जिसके लिए लोग ढूंढ भी रहे थे. आपको करेक्ट ऑडिशन का करेक्ट टाइम पे पता पड़ना, यही अपने आप में बहुत बड़ी बात है एक एक्टर के लिए सबसे पहली. क्योंकि अब अगर आपको ये हो कि भाई जो मैं व्हाट आई एम होपिंग इज दैट एटलीस्ट पीपल कंसिडर मी व्हेन दे आर प्लानिंग अ फिल्म, व्हेन दे आर प्लानिंग कि यार ये कैरेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, किससे कराएं. सो इवन इफ दे हैव 2-3 कैरेक्टर्स इन 2-3 एक्टर्स इन देयर माइंड, एटलीस्ट आई शॉर्ट लिस्ट इन दैट, एटलीस्ट वो ये बोलें कि यार इसको हमें वो करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है. सो आई एम जस्ट होपिंग फॉर दैट हैपन्स. तो मैं उसके लिए ज़रूर वेट कर रहा हूँ. Anand, we have a few fan questions, but before that we'll do your first ever rapid fire. So rapid fire with Anand Sharma. अगर बेबी को बेस पसंद है तो सलमान को क्या पसंद है? बेबी को बेस पसंद है, सलमान को क्या पसंद है? सलमान को डम्बल पसंद है. अनुष्का को क्या पसंद है? अनुष्का को बेस पसंद है. अगर बेबी को बेस पसंद है तो अनंत को क्या पसंद है? अनंत को च्यवनप्राश पसंद है. एंड अली अब्बास को क्या पसंद है? अली अब्बास को बॉक्स ऑफिस पसंद है. रणदीप हुडा को क्या पसंद है? रणदीप हुडा को फ्रूट्स पसंद है, उन्होंने बहुत फ्रूट्स खाए हैं इस फिल्म में. सुल्तान fought for love, redemption, pride and glory. What Anant is fighting for in life? Well, I am fighting for freedom to express myself and the opportunity to express myself. True or false? What is your opinion? True or false? Sultan is Salman Khan's best performance till date. For me, it is true. Yeah. No other actor from Bollywood could have done Sultan better than Salman Khan. True or false? True. Right now, it's true. Yeah. True. A thing from the film जिसे देख के आपको 440 वोल्ट का लग गया झटके. फिल्म के अंदर क्या ऐसी चीज़ है? सलमान सर का वो शर्ट वाला सीन, वो देख के 440 से ज़्यादा झटका लगा. Spoke about that in detail में actually with Ali recently. If you have to describe Salman Khan's performance in Sultan in one word. Amazing, transcendental, I would say. Yeah. What was your first reaction when you got to know that you're having an important role in a Salman Khan film? Well, it took some time for me to sink in. To sink in within me कि इतना important role है. So it took some time. It was not, मतलब मुझे काफ़ी दिन तक doubt हो रहा था कि है इतना है, but था. The best life lesson that you have learned from Salman Khan? I think ease, and there are a lot of things, but ease and the trust he has. His relationship with the trust, the ease, and he trusts a lot. I've seen him, and the generosity, that generosity cannot come without that trust. The way he trusts nature, and the ease. ये दोनों तीनों चीज़ें बड़ी एक अद्भुत मेल में है. If you have to fill in the blanks apart from the original, जग घूमिया -- के जैसा ना कोई. जग घूमिया सलमान जैसा ना कोई. All right, so I think he has done exceedingly well for his first rapid fire. So congratulations. First of any kind, like मैंने कभी इससे पहले ही नहीं किया. Anand, we've taken a few questions from your fans as well. There are too many questions which are coming your way, so let's take a few of them and let's see how it goes. The first one is from Sabina Lamba. How was his experience working with Salman, and just tell him how brilliant he was in Sultan? First of all, thanks to Sabina for complimenting.
And the experience I've spoken about it earlier also. It's been a big learning experience. I'm thrilled, I'm joyed, I'm overjoyed actually, and I have got so much to learn from him. It's if you have your observations open and if you are alert, you can learn so much from him. Now this is Salman Movies. Tell him he did an awesome job in the movie. Ask him if it was tough or easy for him to play such pivotal role. It was easy because of my director, I think. He made it, and Salman sir. They made it. The environment was so conducive that it was very easy to actually approach it. And that is the most important thing. If the environment is correct and the actor is ready, then it happens easily. Great. This is Naveen from Hyderabad. Loved Govind and his Haryanvi. Once chant Re Sultan Kar De Chatai, whole theatre got pumped up. This is true actually. And it is not chatai, it is chadai. Chadai. हाँ. थोड़ा सा मतलब I think this the way it is spoken in Haryanvi, a few people felt like that. But it is chadai. Gradually when you start like, so आप कैसे react करेंगे इस पे that the theatre got pumped up? नहीं, I'm मतलब ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है बिकॉज ये चैंट है सुल्तान का, और ये चैंट आप बोलते हैं और थिएटर भी उससे पंप होता है, तो ये कमाल की बात है. ये मतलब आप यू बिकम द फेस ऑफ दैट chant. No, absolutely. And there, in Hindi movies, there have been quite a few chants which have, like in Satya Pe Satya, there is Chain Kuli Ki, Main Kuli, which is like, people remember it like anything. You want to say that entire Re Sultan Kar De Chatai in that same passion actually. अब यहाँ कितना पैशन आता है पता नहीं, बट हाँ ये कि राज सुल्तान कर दे चढ़ाई, और इसमें चढ़ाई है, तो वो ढ और ड के बीच की एक चीज है वो चढ़ाई. दो तीन बार अगर आप प्लीज कर सकें तो एक फील मिलेगा, बिकॉज़ वो फिल्म में वैसे ही आता है. हाँ सर, मैं लेकिन मुझे डर ये है कि मैं इसको दो तीन बार बोलूंगा और वो अगर गड़बड़ हो गया तो लोगों को फिल्म में मजा आना बंद ना हो जाए. आप ट्राई करिए, आई एम श्योर दैट यू विल मैनेज इट. तो इसका वो है कि राज सुल्तान कर दे चढ़ाई, राज सुल्तान कर दे चढ़ाई, राज सुल्तान कर दे चढ़ाई. Fantastic. Even viral भी पूरे तरीके से हिल चुका होगा अब तक. You, I think, already spoken about Mayur from Mumbai asking how did he get the role of Govind in Sultan. You've already, I think, spoken about that. All right, this is Kaushik from West Bengal. Big Congo bro, how so flawless? I want to know about his parentage. Yeah, effortless part that we spoke about. Yeah. He's also saying that it's so flawless. And he wants to know about your parents. Yeah. My parents, my father is an engineer from Bits Pilani. Yeah. So, and my mother, she's MA in political science. Oh, wow. And my brother is an engineer and he works in an IT company in Bangalore. I'm the black sheep, as you know. I don't think so at all. Of the family, I think, because बाकी तो सब तो education काफ़ी अच्छी रही है family की, and they also live in Delhi right now. And the one thing which I would want to say is that they have been supportive. Like anything, like from the very first day. My father actually, when I announced it in my house that I want to be an actor, he asked me a few very basic fundamental questions. And when I answered them, he said कि अगर इतनी clarity है अभी इस चीज़ को लेके कि एक्टर बनना है और क्यों बनना है और क्या है, तो then you are not alone, we are with you. And since then, वो मेरे से ज़्यादा अब उनका ड्रीम बन गया कि भाई इसका काम. That's fascinating. And as far as the black sheep is concerned, you know, in West Bengal or say in South India, if anyone is into creative field or artistic field, they are hugely respected. थोड़ा North India में perceptions थोड़े से मुख्तलिफ हैं. नहीं, लेकिन ये तो मैंने ऐसे ही, ये तो मैं क्योंकि ऐसा बोला जाता तो मैं बोल रहा हूँ. नहीं, but ऐसा है North India में somewhere कि अगर आप acting में या फिर अगर आप creative field में अगर आप if you want to do some things, then people look down upon that, which is unfortunate. In South India or West Bengal, it is something which is like hugely respected. This guy has not given his name, but the Twitter handle is Salman Khan Fan SK. Anand, what is Salman Khan's favorite food? Well, I've seen him eating. He eats very good food. I think he eats a lot of good salad, brown rice. I've seen him eating, and I've seen him eating fish. Fish he eats. Yeah, so he eats very healthy food. He eats. Yeah. Right. Mazal from Hyderabad.
How could he stand his ground and yet make a difference in front of stalwarts like Salman, Anushka, and Randeep? Yeah, so I think I've spoken about it. Like Salman sir actually made me comfortable. Ali was very supportive. So the whole environment was so conducive that it became, and the credit goes to the director for this, to have that kind of an atmosphere on sets. Yeah. Shrikant from Bangalore, how did you master the flawless Haryanvi accent, or are you really from Haryana? Well, I'm from Delhi, but the credit goes to the city of Delhi and my interactions since my school days with bus conductors and police men, and जब आप दोस्तों के साथ स्कूटर पे हैं या बाइक पे हैं, they stop you and then when you interact with them. एंड मेरा क्योंकि शौक बचपन से ही स्कूल टाइम से ही इम्प्रोवाइजेशंस, और उसको हम उस वक्त कहते थे कि यार अनंत पंगे लेता है इन लोगों से बातचीत करके, बट बाद में पता चला कि इसको इम्प्रोव कहा जा सकता है कि आपने इम्प्रोवाइजेशन की या आपने रियल लाइफ थोड़ा सा एक काम किया. लेकिन मेरा शौक था तो वो पिकअप मैं कर लेता था. उसके लिए बहुत ज़रूरी ये है कि आपको करेक्ट हिंदी मालूम होनी बहुत ज़रूरी है. तो जब आपको करेक्ट हिंदी मालूम होगी तो आपको मालूम होगा कि 17 को इसने 17 बोला है, और तब आप बोलेंगे कि अच्छा ये अंकल 17 बोलते हैं, और मज़ा आता है क्योंकि वो रिंग आपको कुछ अलग करता है. तो क्योंकि घर में हमारे शुरू से ही हिंदी बड़ी अच्छी बोली जाती थी, साफ़ सुथरी, तो उस वजह से ये हुआ कि जब भी कुछ अनूठा या कुछ अलग या कुछ वो होता था तो आपके कान खनकते थे कि अरे ये क्या है. एंड देन यू कैन एक्चुअली ट्विस्ट योर टंग इन दोज वेज एंड देन यू नो कि अच्छा ये ड बोला है कि ढ बोला है कि अड़ बोला है. Okay, this is Aditi from Mumbai. I think you already spoken about it, but still I'll take the question. Thoughts on being appreciated in such a film with Salman, Anushka, YRF, plus the impactful storyline. I think you've already spoken about that in quite a few times. This is Raj from California, USA. Any other 3 roles of Bollywood 2016 movies that you would have liked to do? Any other roles of Bollywood in 2016 that you would like to? She's asking 3 roles. मैं ज़्यादा तो नहीं दे पाया क्योंकि शूटिंग बहुत चल रही थी. मुझे मालूम नहीं, लेकिन हाँ मैं अभी उड़ता पंजाब देखी मैंने, और पता नहीं, लेकिन मेरे को गबरू का कैरेक्टर बहुत अच्छा लगा. मुझे लगा कि हाँ शायद बहुत अच्छा कैरेक्टर है, बहुत कमाल का कैरेक्टर था. मुझे बड़ा मज़ा आया वो, मतलब हाँ था उसमें मज़ेदार. ऐसे तो बहुत कैरेक्टर्स हैं. 2016 का तो मुझे अभी ऐसे जान नहीं पड़ रहा है क्योंकि मैं देख नहीं पाया. No problem. This is Pratyush Kumar asking any improvisations done by Salman and how he matched up to it. Any incident if you can share? Because Salman is known for his improvisation. Any incident that happened? नहीं, वो लाइन इम्प्रोवाइज्ड ही है. See you later bro. अच्छा. So when I'm going out and I'm saying कि यार इसने पटक दे यार, इस पहलवान को पटक दे यार. See you later bro. You know, and I think Ali has really played with the emotions of people. You know, when Salman tells you in the second round कि भाभी का ख्याल रखना, people have this thing that is he going to actually collapse or what? Is he dying or whatever? It's like he has really played with the emotions of people like anything, which is fantastic. This is Aditya from Pune. How is it to be around Salman? Is it scary or is it absolutely chilled? It's not scary. I would not. Scary is not the right word. But yes, he commands a lot of respect, and I think and that should be given to him. But he makes it so comfortable. So you know, for me, he made it very comfortable. So scary is actually not the word. Absolutely no, not scary. But chilled. Yeah, you can say chilled, comfortable, and quite chill, warm. I would say. Okay, you're saying that your parents they made it their dream that they want to see you. Now, what is their reaction when they saw the entire reaction to the movie, the way it is happening right now? The parents are very happy. Mom is so happy. My dad is very happy. फ़ोन आ रहे हैं उनके बार कहीं पे ज़रा सी भी कोई चीज़ होती है, ज़रा सी भी कोई तारीफ़ कर रहा है, उनका फ़ोन आ जाता है, अरे वो ये कह रहे हैं. So I understand. स्पेशली मॉम का तो बहुत ही ज़्यादा अभी वो हो रहा है कि अरे ये भी हुआ. सो शी इज़ फीलिंग, क्योंकि फादर का तो है ही, बट मॉम जिस हिसाब से मम्मी का जितनी सटल एनर्जी से और जितने अंदर से उन्होंने इस चीज़ पे अपनी पूरी प्रार्थना लगा रखी थी कि भाई इसका काम बन जाए, वो अभी बहुत खुश हैं. चलिए भाई, माशाल्लाह. Alright, this is Vivek from Nepal.
You are one of the best in Sultan and would love to see you more in Salman Khan's movies. Well, I would love to do more of Salman Khan movies, so मैं भी देख रहा हूँ कि आगे कैसे होता है. Shafin from Canada. Hi Anant, how is Salman's sense of humor on the sets? अमेजिंग इट इज़. वो कई बार तो कुछ बड़ा संजीदा सीन करने के बाद निकलते हैं तो आपको लगता है क्या वो फिर कोई एक ऐसी सी लाइन बोल देंगे या कुछ ऐसा करते हैं तो आपको मज़ा आ जाता है, तो वो तो कमाल है उनका. This is Sapna KM. Ask him how was it working with Anushka? ब्रिलियंट. एंड मैं बहुत ज़्यादा सीन्स कर नहीं पाया उनके साथ क्योंकि फिल्म में इस तरह का था नहीं, फिर भी कुछ सीन्स हैं, लेकिन परफॉर्मेंस उनका लाजवाब है. कुछ सीन्स तो इतने कमाल किए उन्होंने और वो बड़े की सीन्स थे. दे वर वेरी या एंड शी इज़ अ वंडरफुल एक्ट्रेस. वंडरफुल. Alright, this is Kapil from Nepal. What is best shareable moment in the sets of Sultan, from the sets of Sultan? So any memory that I think basically he's trying to say that you'd like to share from the sets of Sultan. Well, one would be difficult for me to say because it was a big long schedules were there, but there are a lot of moments. I don't know अभी याद भी आएगा या नहीं आएगा क्योंकि बहुत लंबा एक साथ था और but हाँ बहुत मज़ा आया जहाँ we had this MMA रेसलिंग, ये TNA रेसलिंग का जहाँ था वहाँ बड़ा मज़ा आया कि जिस तरह से लोग थे, पीपल वो याद आना मुश्किल हो रहा है, बट हाँ अभी एक कुछ याद अभी आ ही नहीं रहा, ब्लैंक हो गया. No problem. Yeah. We understand that. So Anand, it was wonderful talking to you, and we really hope that Sultan continues its magical journey. I'm sure that the sort of recognition that it is giving you, it's something which is going to be unprecedented. I think थोड़ा सा आप उसी गेटअप में आपको शायद मेरे ख्याल से और होना पड़ेगा बिकॉज ऐसे आप पहचान में नहीं आ पा रहे हो. पहचान में ना आ पाना मेरे लिए बड़ा मतलब मेरे लिए फ़ायदेमंद है बिकॉज कई लोगों को ये नहीं पहचान में आया कि अरे हाँ तुम मर्दानी में थे. गुंडे और मर्दानी का लुक अलग है, मर्दानी और गुंडे और सुल्तान का लुक अलग है, अभी ये सुल्तान से भी लुक अलग है. तो आई एम जस्ट होपिंग कि अभी जो मेरा फोकस है उसमें लोग बोलें कि हाँ ये अलग दिख सकता है, आप इसके साथ एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, इसको अच्छे रोल्स दीजिए. तो मैं उसका वेट कर रहा हूँ. Fantastic. So we genuinely hope and we're sure that you'll be getting many more wonderful roles in the coming days, and we hope that you're judicious enough the way you've said that you want to take up good scripts and screenplays primarily, and which is something I think which is a wonderful approach, and I hope that it happens and many more stellar roles coming from you very soon. Thank you very much. And congratulations to your parents as well. Yeah, thanks a lot. Thank you very much. That's all we have from Bollywood Hungama. Keep on watching.